Drapeau corse sur l'épaule, la foule s'avance vers la caserne de CRS de Furiani, près de Bastia. En Corse, des manifestants, à l'appel d'organisations indépendantistes et de syndicats d'étudiants, sont allés crier leur colère dimanche. Ils accusent les CRS d'avoir chanté la Marseillaise vendredi, alors que la Corse enterrait Yvan Colonna, l'assassin du préfet Irignac. Sur les réseaux sociaux circule une vidéo prétendument tournée au sein de ce cantonnement de CRS où l'on entend une Marseillaise entonner. En réponse à ce qui est ici considéré comme une offense, les mots « français de merde » sont accrochés aux grilles de la caserne. Il y a un réveil sociétal avec une identité corse qui devient de plus en plus forte et toute une frange de la population qui aujourd'hui a le sentiment d'avoir été volée. Lorsqu'on a cru que par les élections on pouvait obtenir des avancées politiques, lorsque au bout de quelques années on voit une négation permanente de ce suffrage universel populaire, eh bien, il ne reste plus à ce moment-là que l'expression de la rue, la contestation. La manifestation a rassemblé 500 personnes à Bastia et 200 à Ajaccio. Des politiciens corses ont dénoncé une haine coloniale à l'état pur. L'agression mortelle en prison d'Yvan Colonna, début mars, a réveillé sur l'île les violences contre l'État français.